Дьэрэ үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэр, күндү истээччилэр, эһиги аһаҕас эфиргэ Саха көрдөрөр иһитиннэрэр хампаанньа күөх экраныгар уонна Тэтим Саха радиотыгар быһа эфиргэ Time Out спортивнай биэриини көрө истэ олороҕут. Микрофоҥҥа үгэс быһыытынан Ньукулай Бэстиинэп уонна миэхэ көмөлөһүөхтэрэ режиссердар Мария Новгородова уонна Николай Слепцов Айдын. Дьэ, доҕоттор, бүгүн эмиэ ураты биэрии биһиэхэ волейболистар тахсыбатахтара ыраатта. Онон дьэ буруолуу сылдьар доҕоттор бу республика чемпионнара олороллор бу историяҕа киирбит уолаттар доҕоттор хэп Таатта сүүмэрдэммит хамаандатын дьэ бастыҥ оонньооччулара кэлэн олороллор. Билэрги курдук соторутааҕыта Ытык Күөлгэ дьэ Ытык Таатта сиригэр волейболга республика чемпионата түмүктэннэ. Аны сүрдээх эппиэтинэстээх күрэхтэһии. Тоҕо диэтэр манна Дьэ путевкалар оонньоммуттара батта дьэ спортивнай оонньууларга. Ньурбаҕа буолар спортивнай оонньууларга дьэ путевкалар оонньоммуттара. Онон дьэ үрдээх эппиэтинэстээх курах тиһигэ бу уолаттар үчүгэй баайтык оонньооннор дьэ хамаандаларыгар путевка аҕаллылар. Ону ону өссө аһары бараннар бу аан бастакыларын дьэ бу Таатта улууһугар волейболга республика чемпионатын кыһыл көмүһүн аҕаллылар. Онон дьэ хаһаайыттар үөрүүлэрэ муҥура суох. Дьэ кимнээх кэллилэри? Ол курдук дьэ кимэн киирээччилэр дьэ Иннокентий Артамонов олорор, Сергей Голокоп Голоков диэн Сергей Голоков уонна связующий Иван Потапов бастыҥ оонньооччу аатын ылбыта уонна хамаанда хапытаана Дьэ, хаамай тута тутаах киһилэр уонна биир дьэ бастыҥ либеро аатын ылбыт Дархан Ефремов кэлэн ылар. Дьэ, үтүө күннэн уолаттар. Үтүө күннэн. Дьэ, хапытааҥҥа бастаан тыл биэрэ булла дьэ. Хапытааҥҥа дьэ хамаандаҕытын хайдах хомуйбуккутуй уонна дьэ уопсайынан күрэхтэһии хайдах аастай дьэ барытын үллэстин аҕыйах күн ааста дии оны иһин ханаҕыт барыта сааһыланнаҕа дии дьэ Тон кылгатан эттэххэ Туох диэхээбий? Бэйэбит урут уруккаттан тэҥҥэ оонньуубут. Бу Сергей Гологовтыын, Дархан Ефремовтыын оскуола эрдэҕиттэн тэҥҥэ бииргэ улаатан оонньообуппут. Онтон убайбыт Артамонов хас сыллаахха кэлбиккиний? Хүлбэ үс. Хүлбэ үс сыллаахха кэлбитэ. Биһиэхэ отуолаата токур кинне инне кэлбиккиний? Кубок Федерации. Ол кэннэ батта. Үббэ сыллаах Кубок Федерации кэннэ Артамонов бастаан Дьокуускайга оонньуур этэ дии. Онтон Таатта улууһугар кэлбитэ. Тааттаҕа оскуоланы бүтэрбит буолан, Таатта улууһуттан онньуон хөп диэн. Аттестатын ньим баар булла. Дьэ, дьэ, дьэ. Аттестата баар. Онну гынан үббэ үс сылтан бииргэ оонньообуппут. Онну гынан үббэ түөрт сылга бастакыбытын туоххатахпыт. Выше лига, волейболга. Хаҥарды диэ. Хаҥарды. Бу икки сыллааҕыта. Икки сыллааҕыта. Үһүс үһүс коррективи болар ол чемпионакка. Именно высшая лига. Бастакы высшая лигабытыгар Бэстээххэ буолбута. Хүббэ түөрт сыллаахха. Онно иккис миэстэ буолбуппут. Дьокуускайдаттан хоттобуппут. Дьокуускай хүммэддэммит хамаандатыттан. Онтон былырыын үс тутаах оонньооччубут суох этэ. Мин суох этим. Попов Ян уонна Феоктистов Максим диэн үһүн армияҕа ыппыппыт. Онно уолтабыт бэйэлэр оонньооннор Эми үһүс миэстэ буолбуттара. Чар биристэн миэстэтин түспэккэ дьэрэ. Түспэккэ дьэ. Уонна бу үс сыл иһигэр туох бар мэтээллэри батыр бу кытыбит. Оннук Боруонса үрүҥ көмүс уонна бу тоһоҕолоон баран олох кыл көмүс. Аха, наа үчүгэй Комплект. Комплект. Быйыл быйылгы ньуубутун оһуобай диэхпин баҕарабын. Муҥутаах сбор, киэҥ-куоҥ олох үчүгэй дьарыктар ааспыттара. Манна Дьокуускайбыт да иһигэр, Тааттабыт да иһигэр күҥҥэ иккитэ дьарыктанан сорох күннэргэ диэххэ товарищескайдаан атын хамаандалары кытары Оннук гынан улахан махталбытын биир топ-тренербытыгар барар турнир Иван Герасимовичка биһитини олох хара үлэнэн улаатынарбыт киһи буоллаҕа дии бэйэбит кыра эрдэхпититтэн дьарыктаан иҥитэ он коротиибит бэкэ ааспыта Дьэ, хамаандаҕын билиһиннэр эрэ дьэ хастаабы бу манна булана хорохторо эрэ кэлэн олорор өссө кимнээх бааллар аха ким Бастыгынан либерен этиэххэ Дархан Ефремов тыбытар олорор уонна доигровщик диэн баар четверкалар ол основнойга Артамонов Иннокентий Голоков Сергей уонна Малышев Олег диэн баар билин Тааттаҕа баар онтон центральный блокирующийдабыт Попов Ян Феоктистов Максим Уонна турнин Айаал. Ол тренербит бэйэтин улахан уола. Уонна двойкабыт Американов Андрей диэн. Бэйэтин уже дойдутуга барбыта, Муома. Эмиэ оскуола эрдэҕиттэн таат о студенный диэн этэ. Тааттаҕа пропискалаан Тааттаттан оонньуур буолбута. Онно курдук бэһис алта сылбытын тэҥҥэ оонньуу сылдьабыт диэххэ. Уже Таатта. Онно заменалаабыт Колесов Эльдар биир студент бырааппыт уонна оскуола оҕото Сабайтин Дима. Э, оскуола хас класс? Он бирис класс. Э, онус класс. Онус класс. Онус класс. Молодец эбитти. Онно Окоемов. Онно Окоемов диэн Егор. Егор, Егор, ахас. Наа үчүгэй. Эти Коля Павловтын кэсеттим, ону кини булан бастыгытын эмиэ онус класска сылдьан ити хамаандаҕа киирбит эбит ээ. Онно ити Өлүөхүмэҕэ буолбут 2010 сыллаахха туохха спортивные игры бэһис миэстэ буолбуттар. Онно кини хамаандаҕа киирэн онно кэскиллээх оонньооччу диэн ааты ылбыт эбит. Онтон хаҕаламмыт эбит кини туга карьерата диэххэ наадалаах. Онон дьэ уолаттар молодецтар дьэрэ хаамай хаҥалаах мана дьэ Дархан диэбиттэрэ. Хаамай элбэҕи билэр-көрөр дьэ Дархаҥҥа тылы биэрэ либера буллаан дьэ. Бастакы либера аатын ыллын. Аха. Хаһааҥҥыттан дьэ бу волейболунан дьарыктанан хаҕалаабыккыный уонна дьэ уопсайынан туох ханаалаах дьэ түмүктээтин бу чемпионаты? Үтүө күнүнэн күндү волейболу сэҥээрээччилэр, таймаҕыт биэрии көрөөччүлэрэ. Ол курдук мин волейболу бэһис кылаас бүтүүтүн хаҕана волейболаан аҕалаабытым. Бэйэм спорду элбэҕи быраҕылаан көрбүтүм. Бэйэм олохпор, тус олохпор Десааттан хаҕалаан дуобаттыыр этим. Дуобатка бараммын Сочига анньан кэлбитим. Тан элбэх республика тугун кыайбытым оҕо дьаммын. Онтон миэнэ уотах эбит диэммин барахпытым. Тренерим Зоя Степановна этэ ол дуобатка. Онтон теннистээн да көрбүтүм, тустууга да сылдьыбытым. Хапсаҕайдаабытым даҕаны тыл бэһис кылааска бүтүүтүн аана тэҥҥэ үөрэнэр уолаттарбын кытта волейболлаан саҕалаабытым. Бары тэҥҥэ волейболлаан улаатан дии курдук уонна биһи алтыс аан бастакы республика күрэхтэһиибитигэр иккистээбиппит көтөр мээчиккэ алтыс кылааска дьаммалаах араас таккаатта ол кэннэ Оттон бэйэбит сыллардарбытыгар элбэхтэ чемпионааппыт. 2-5 сыллардаах. Дальний Востокка да баран оонньообуппут, онно призердээбиппит. Первенство России баран оонньуу дьыппыт. Тыы дии. Первенство России до 19 лет баран оонньоон кэлбиппит Буденновск куоракка. Ол онно буоллаҕына туохпут группабыт табыллыбата. Группабытыгар икки финалистар бааллара Москва уонна Самара. Самара диэн хамаандалар, русскай хамаандалар бааллара да иккиэн финаллаабыттара группаттан таххан. Онно биһиги ДНРдары кыайбыппыт. Нижний Новгород. Нижний Новгородтары кыайбыппыт. Бурулуу сылдьар Хабаровскай край чемпионнарын кыайааччыппыт. Кыайбыппыт ол курдук. Тонна махтаныахпыт этэ биһи спонсордарбытыгар Учур компания. Уонна Байаҕантай строй Өйөөбүттэрэ дии. Өйөөбүттэрэ. Иван кэпсээбэтин эн эн хас хас кылаастан волейболга киирбиккиний уосана хайдах тоҕо ким киллэрбитэй? Хэттис класс бүтүүтэ. Бастаан үҥкүүгэ үҥкүүгэ хайдардым. Үҥкүүм бүтэрбитим. Ким эмиэ Коля Павлов диэбитэ үҥкүүттэ хаҕалаабытым. Онтон ийэм дальше Кылыҥкай ансаабылыгар бүтэрбитим, онно Дружба ансаабылга ыытаары гыммыта. Ону мин бэйэм мээчиги сөбүлүүр этим. Элбэхтэ баскетболист этим. Хэттис класска. Элбэхтэ баскетболлаарыбын залга тиийэн көҥүллээбэттэр этэ мээчик быраҕарга. Онно эрдэ ол волейболиста кэлэн үүрэн биһиллэр этэ. Ол мээнэ кэлбит оҕолору, мин курдук оҕолору. Онно гынан токуйдаан бараммын хэттис класс бүтүүтэ волейболга киирбитим. Элбэхтэ баскетболлаарыбын. Оннук курдук уже табаарыстаһан хайаан уже волейболга хаалан хаалбытым. Олох кэмсиммэппин. Махтанабын эрэ. Дьэрэ да, блин тылы бу хаамайтон бу кимэн киирээччилэр, быһааччылар диэбит ыстанар уолаттар. Аха, дьэрэ Сергей Голокоптан хагалыахха. Аха. Көрдөххө олох хахалыы билбэт курдук. Хасканы көрөн баран, ожоба хахалыы хагарар ту хагарбат ту дьаһанаабытым. Олох бэйэбинээр сүрдэ хагарар. Аха, дьэрэ Үтүө күнэн буолуохтун. Бэйэн тугуна кэпсээ. Күндү көрөөччүлэр, мин бэйэм төрдүм Хаҥалас улууһа буолар. Күүстээх Лабыдьа хайаларын утары улааппыт оҕо буолабын. Онтон хайдах волейболлаан, хайдах үүнэн-сайдан тахсыбыт диир буоллахытына, мин ахетти сиин ахсыс кылаастан дьарыктанан хаалаабытым буолуо, да дьарыктанан буолуо да. Ол иннинэ хайыһарынан дьарыктанар этим күүскэ. Россия хастааны төгүллээх туох призерабын. Ээ, дуо. Аха, хайыһарга. Ол кэнниттэн эмискэччи убайым эмиэ хайыһардьыт этэ. Онтон дэриэбинэ иһин биир киэһэ секция буолар этэ волейбол. Онно хайдар ымсыыран, хайаан, кыратык мээчии тутан көрөммүн, мээчиктиир эбиппин диэммин хайыһар бараҕан мээчиктииргэ санаммытым. Россия призера, элбэх төгүллээх призера буола сылдьаҥҥын дии. Аха. Дикте битти. Волейболист буолаабын. Онтон чоннук буолан Хаҥалас Сүүмэрдэммит хамаандатыгар оҕолорго киирэн, ээчиктээн, бэйэбин көрдөрөн диэххэ Турнин Иван Герасимович тренерым көрөн ыҥырбыта Тааттаҕа кэлбиһэхэ диэн. Онон мин хата тиэхэби карьерный рост батыһамылла. Онто уолаттар иин көрөбүн, уолаттар оччолорго уже оонньуу дьаллар. Ымсыыраммын иһин бир хардара киэҥ аартыкка оонньуохпун баараммын. Онно уолаттарга көһөммүн ити уже 2018 19 сыллардаахха Тааттаҕа баран сборданаммын билигин баччааҥҥа ылынньу сылдьабын. То бастакы тиийээһиним хаддар иһин биир хата хата мандраж диэн баар этэ. Дьарыктара күүстээх баайы киһи тосто сыһар. Иван Герасимович чонно билбитим тренердэр маннык иитэллэр эбит диэн. Онното дьарыгы тулуйаммын баччааҥҥа ыллы оонньуу сылдьабын. Ото бу кыттыгын хайдах гыналыгытый? Осана бастыыр диэн туох баара туду, эрэл баара туду. Эбэтэр эти туох ньучалыы ос хоһооно бар дии. Аппетит приходит во время еды диэн. Ото ол курдук аппетит приходит во время еды диэбиккэ дылы оонньуу сылдьан киһи дьэ оонньууну булар. Бастакы оонньууларга иһин бир хаһан баар бастакы оонньууну биһи хотордохпутуна даҕаны чэ бастакы оонньуу диэн аһарынан биһэбит. Чэ уонна дальше бастакы оонньуу кайыттан киһи оонньуутун булар. Хаһан баҕар киһи чувствуйдаһан пааһы Потап Ваняны чувствуйдаһан химбите залу чувствуйдаан хаһыыны ыһыыны чувствуйдаан куражка киирэн бастакы үннүк барта хааланар. Сөп. Дьэрэ тылы Иннокентий Артамоновка биэрэххэ. Аха. Бэйэн тугуна кэпсээ. Аа, үсүө күнүнэн Иннокентий Артамонов диэммин. Аа, тым бэм төрдүм Уус Алдан Чурапчы буолар. Аҕам Уус Алдан Иннокентий Артамонов диэн эмиэ манна байынай передача үлэлээбитэ. Ээ. Коллегаҕат. Ээ, ол майгынныыр эбиккин Оля. Ой, майгынны толоробун. Аа, сөп сөп. Кини төрөппүт уола буолабын. Ийэм буоллаҕына Друзьянова Анна Федоровна диэн Чурапчыттан сыдьааннаах. Аха. Бу волейбол туһунан та кэпсии, оттубуоссаны спорт өттүн кэпсиир буоллаха оҕо эрдэхпиттэн такайыллан таҕыстаҕым диһин биир. Эмиэ бу Дархан курдук эмиэ дуоматтан хаалаабытым. Бастакы кылааска аҕам манна бу дуомат тугар биэрбитэ школатыгар. Но онно сылдьаммын эмиэ сүүс харахтаахха куоракка бастаан самый маленький туох призер буолбутум. Это самый эдэр хаастаах диэн бастакы класста. Онтон уже туох орто класстага төрдүстэ төрдүс класска начальный класс буллай. Онтон хагалаан уже пионер буол ине хагаламмыта. Бастакы тренер онно Заусаева Роза Николаевна диэн бөһүс оскуолаҕа дьарыктыыр этэ. Кини бэйэтэ эмиэ Уралочка диэн профессиональный клубка оонньообут киһи буолар. Онно кини бэйэтин оттон билиитин эмиэ биһиэхэ биэрдэҕэ дии. Онтон буллаҕына тэ бэһис класстан хагалаан уже усиленно туохха манна полтинникка 50 лет советской армии туохха Захаров Иван Иван э Захаров Иван Захар Захар Ивановичка Захар Ивановичка онтон уже пока онно ол күрэхтэһии диэни билбэт этим онто ол сылдьаммыт күрэхтэһиини билбэккэ те атын эмиэ көрүҥнэргэ сылдьыбытым бокса сүүрүү эмиэ куһаҕан результаттардаах этим куорат иһинэн республика иһинэн кыттар этим ол сүүрүүгэ боксаҕа Онтон уже усиленно туохха сүүрэр сылдьаммын бэтэрээннэри кытта оонньуур буолбутум. Онус тохсус онус класстарга бу эдьиийдэрбин батыһан эдьиийим Друзьянова Евдокия Николаевна диэн волейболунан ыныктык дьарыгара сылдьыбыта. Куорат сүүмэрдэммит хамаандатыгар оонньуур, ону кинини кытта ол Аргыс диэн хамаандаҕа киирэммит туох бэтэрээннэргэ оонньоон хаҥалаабыппыт. Это бэтэрээннэри кытта точнее. Ону оонньооммут, онно уже туох школа биэрбиттэрэ ол бэтэрээннэр бэйэлэрин билиилэрин иин биэрэннэр иһин үрдүк таһымҥа тахсыбытым диэххэ сөп. Онтон 11 класска дьоммун туохха барбытым Харбалаахха Таатта улууһугар үөрэнэ барбытым. Онно биир сыл үөрэммитим. Онно волейбол волейбол онно дьэ Тааттаҕа то этэр буоллаха арыйча мөлтөх этэ туга уровена. Кыйар өннүүр этэ, кыйы дэриэбинэтэ өннүүр этэ. Ону школьный бастаан чемпионакка туох харбалаахтар бэйэбит баарбытын көрдөрбүппүт. Ол кэнниттэн биһин туохха ыҥырбыттара. Таатта сүүмэрдэмэ хамаандатыгар. Оча бэйэн эми Таатта буллаан батта. Тааттаҕа үөрэннэҕин дии. Аха, оскуола онно толору үөрэммитим. 11 класспын. Онтон ол сүүмэрдэмэ хамаандаҕа киирэммин республика иккис миэстэ буола сылдьыбыппыт. Онно Дети Азии туттан составыттан хотторбуппут Чурапчылар буллаайаччыларга. Тумфали Васялаах, Обузов Павликтаах бааллар этэ. Онтон хагалаан 14 сыллаахха Таатта сборныгар киирбитим улахан дьонуга. Онно уже бу уолаттар тренердэрин кытта бииргэ оонньообуппут. Онтон 14 сыллаах ити Игры народов буолбута Ону аттестаты бобон кэбиспиттэрэ. Онтон сылтаан мин хамаандата улахан хаалбытым, ону таатталартан онньуохтаахпын диэн хайыһыртаҕым дии, расчеттан аһыртаҕым дии. Ону оннук диэн кэбистилэр, аны хамаандата суох хаалан хааллым, аны СУФУга эмиэ ылбатылар, ону куораттар то Яков Семенович миигин ылан. Ону куорат сборнайыгар Ньургун Сивцевтээн кытта бииргэ ньаабыппыт. 14 сыллаах онно бастакыбын улахан таһымҥа ньаабытым уонна иккис миэстэ буолбут Игорь Народов Аммалаттан хотторбуппут. Онтон хаҕалаан уже СУФУга киирэн баран 15-16 сыллаах республиканы ыла сылдьыбыппыт. Тон уонна та Аммаҕа буолбут спартакиадаҕа буоллаҕына туох Уус Алдантан оонньообутум. Аҕам дойдутуттан. Оттон туох убайдар, улахан убайдар эбэһээт Уус Алдантан оонньоо диэннэр оонньоппуттара. Онтон ол кэнниттэн куоракка көспүтүм, куорат сборнайыгар оонньообутум. Пестряков Петр Филиппович эмиэ мин ийэм двоюродный брата буолар, куорат сборнайын тренерэ. Ол кини халатысына эмиэ республиканы хастала сылдьыһыртыбытый биирдэ ылаһыртыбыт баара иккитэ Уча уопсай хаста кый хас Мин кыйым уопсайа төрдүс кыйым быйылгыны аахтахха Павло Колинга тетен испиккин ди Кини эми түтта Түттэ түттэ бит Шик. Сө сө Аны үс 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 араас хамааннан да Үс араас хамаанда. Кини эмиэ үс араас хамаанда. Туох диэтэ? Нам диэтэ, университет диэтэ, уонна Өлүөхүмэ. Аха, ити университетинэн буллаҕына тэҥҥэ алаһадьыыппын бастакыбытын. 15 сыллаахха. Сөп. Дэ бары хаҥалаан элэ уоттар эбит. Үчүгэй баҕайбыт. Билимэбит олох түгэнник ааһан иһэр. Дьэрэ эһигини була хаамай эдэр хамаанда диэтилэр. Дьэ туох сылларгытын төрөөбүт сылларгытын билиһиннэрэн эрэ. Дьэ тахалыхар эйинэ. Иккитинчи бейс. Иккитинчи бейс. Аха. 2-3. 2-3. 2-3. 2-3. 95. 95. Ахам хаастахтара эне битти. Дьэ көрдүгүт олох 2-3, 2-5 сүрүннээн оннук хыларда буолаттар эбит. Ота хас саастаахат хүрбэ хүрбэкки бүс. Эдэр оҕолор да. Онон буллана өссө да уонча хыл манды үрдүк таһымга онньуур эбит кипатта дьэ. Онон буллана дьэ кытаатын олох үс сыл хубуруччу бу биристээн миэстэтин түспэккэ дьаллар таатталар. Ота олох эдэр 19-таах иһин дьаҥҥыт миэстэспиккитти. Молодецтар. Наһаа үчүгэйди. Кэскиллээх хамаанда. Уонна дьэ хаамыйтон ыраһанааҕа туох бу спортивный ньуулар буолар. Дьэ онно бэлэм хайдаҕай? Онно бэлэм уже былырыҥҥыттан халаммыта. Армияҕа да таммаһаныыр этим. Армиябыттан кэлэн бара ханаабытым. Бу чемпионакка хайаан да путевкалабыт диэн былааннаабытым. Тонну кудушье байды буолла. Токкупут барыта һэн биир Ньурба буолар биһиэхэ. Хайаан даҕаны мэдээл кытыпты. Хаамай сүрүн утарсааччыларгыт дьэ кимнээҕий? Олан көрдөххөттөн Өлүөхмэлэрбит үчүгэй финал буолбута. Ону кытары Нам улуһун командата эмиэ эдэр кэскиллээх оонньооччулар бары. Оннук курдук Чурапчы тахсыаҕа билигин Первой лигаҕа оонньуу Эмиэ олох үчүгэйдэр. Высшая лигаттан былырыын түһэн хааланнар, ол Первая лига билигин билигин буола турар Первая лига. Онно ньуу сылдьаллар. Мэгэ халаһан былырыыҥҥы чемпионнарын Былырыыҥҥы чемпионнар онно дьэ хаам айданнаах киси буолла буолаах. Дьэ ол ону дьэ доҕоттор реклама кэнниттэн дьэ кылгас угуйук кэнниттэн шөбаты ырытыахпыт ити онньууну хэп ити аут ту аут буолбатах ту дьэ биир бааллар бирин да хойо илик буолаах дьэ дьэ күндү көрөөччүлэр күндү истээччилэр биһиэхэ наһаа үчүгэй бу хаҥалаан элээ уолаттар дьэ бурулуу сылдьар республика чемпионнара волейболга билигин бастакы нүөмэрдээх уолаттар дьэ команда ыалдьыттыы олорор онон дьэ кылгас угуйук кэнниттэн биһиги кинилэргит да салгыы кэпсэтиэхпит ханна да ыраатыма. Дьэрэ күндү көрөөччүлэр, күндү истээччилэр, эһиги аһаҕас эфиргэ, дьэ, Саха өрдөрө компания күөх экраныгар уонна Тэтим Саха радиотыгар Time Out спортивнай биэриини көрө олороҕут. Бүгүн ханатабын, бүгүн биһиги студиябытыгар волейболга бу соторутааҕыта буолан ааспыт республика чемпионатын кыайыылаахтара Таатта сүүмэрдэмэ хамаандатын дьэ хамаандатын лидердара кэлэн олороллор. Ол курдук Иннокентий Артамонов, Сергей Голокоп, Иван Потапов уонна Дархан Ефремов. Халгыы кэпсэтэбит. Дьэ, Мэҥэ Хаҥалаһа кытта абытай киси буолла, республикада баны бартын аймаата буолла. Дьэ, бары араас ракурстан түһэриллибит видеолары тарҕаппыттара аҕай. Дьэ, ити киси хайдах астай? Бастыгыт басты иккис партияга ыппыт Биһан аута ол холкутук ааспыта. Биир онньоһоҥолтон биһинигэр сылдьыбыппыт. Онтон үһүс партияҕа олох бэйэлэрэ защиталарын холбооннор, бэйэлэрин духтарын холбооннор, как-никак былырыыҥҥы чемпионнар буоллаҕа диэн. Олох олох үчүгэй буолбуттара. Олох дьэ маннык хайаа хайаам ылбыттара. Арыл арыл дьэ арыллан онньообуттар. Дьэ олох арыллыбыттара. Саайабыт төттөрү кэлэ турар. Өссө күүскэ аайаҕын кэлэ турар барыта. Оннук курдук онньу буолбута. Олох шүйдэ онньообуттар. Долгуйуу баара да? Оо, иэдэ. Хайда хайда диэн да? Онтон хаамый инстаграмы биһи туохпутун хайыппыт. Хайыппыт. Туохпутун хайыппыт. Видео тарҕаммыта барытыгар. Ол аут или поле диэн вопрос үөскээбитэ бараларыгар. Онно буоллаҕына туох диэхпитий? Точно аут да поле да диир кыахпыт суох. Биһиэхэ волейболбут наһаа түргэтээтэ. Олох охсуу барыта, подача барыта, быһыы, таһыы барыта аһары түргэтээтэ. Ону киһи һин биир судейскай судейскай коллегия ошибката да баар буолуон сөп. Киһи успейдаан дьон охсуутун көрбөт мээчиктэрэ ол онньуга буолаллар. Линейнэй да судьяларга, кытыы били флажоктаах турар судьяларга уонна бэһэ, бэһэ, үөһээ турар судьяларга. Ол онно эһиил буолар спортивный игрыбытыгар, Ньурбаҕа буоларга туох кэлиэ диэн баҕарабыт. Федерация барыта баҕарар. Улуус хамаанда чилиэннэрэ бары баҕараллар. Челлендж. Хатылаһан диэн. Бу. Отонно туох буолааччы бу Саха көрдөрөр компания устар ди. Туох бар камера ону ону туһананнар эмиэ хайааччылар холобура хатылааһыны көрөөччүлэр. Барта үчүгэй буолуо диэммит эрэнэбит. Оттон үчүгэй зал баар буолуон наада. Зал уонна то камералар барта батар гына. Киэҥ киэҥ буолуон наада. Дьоннор эмиэ баталлар камера камера турдаҕына бу дьоннорго мэһэйдээбэт курдук гына үчүгэй баҕайытык бары батан туруохтарын наада. Дии онон буоллаҕына ити кырдьык ити мөккүһүүлээх түгэннэр буоллахтарына ол хатылааһыны араас ракурстан көрөн дии араас өттүттэн көрөн айдан тахсыы буолаата буллаа дии. Аха сөп биһиэхэ ыйытыылар киирэн эрэллэр 32 00 66 32 11 66 телефоннарынан да ыйытыаххытын сөп. Наушникпыт кэтиэххэ Здорово, Николай Гаврильевич. А, здорово. Вопрос хотел Москве. Телевизорбыт көстүбэт Бохуруосайга. Ол иһин ото бу Саха радиота барахсан абырыыр. Бу Саха радиотынан истэн олоробут. Ээ. Уонна сочи уолу Голокоп диэн хайда эрэ биһиэхэ Хаҥаластарга үчүгэйдик иһиллэрэ. Фамилията. Биһи уолбут туу хайдах туу Отон ан хойутан хобомукун быһылаах. Бу чөбатык бэл. Иһиллибэт диэн. Аа. Онон буоллан оттон ити бастакы эрээктэргэ иһиллэр чемпион диэн оттон передовой дьоннор буоллар чемпионнар диэн. Онон буоллан оттон Хаҥаластан инники киһи баарыттан биһи Хаҥаласта үөрэбит. Уонна уолбутугар өссө да уонна кини командатыгар өссө да ситиһиилэри баҕарабыт. Урукку кэмнэргэ буоллаҕына Мирнэй, Ленинскэй туохтар Алдан эрэ нууччалар оонньууллар этэ биһиги эрдэхпитинэ. Ол гынан баран онно Сэбиэскэй Союз спордун маастардара бааллар этэ. Атамаан дьоннор этэ олор. Онон буолан биһиги уолаттарбыт маастарга тиийдэллэр диэн баҕа санаабын этэбин. Сөп. Махтал. Аха, махтал. Дьэ. Отон хойутаан холбоммуттарга анатыахха эн Хаҥалас ханнык этэй? Хаҥалас Титары диэн. Титары. Титарыттан төрүттээх. Ол эрэн Тааттаҕа хайдах тиийбитин диэтибит? Ато карьерный рост ирдээммин эмиэ иһин үрдүктэн үрдүк дабайылары көрдөммүн бэйэм баҕабынан диэххэ ким дааны маны өһүргэппэппин, ким дааны хоҥоппоппун. Тоҕо Хаҥалас хамаандатыттан оонньообот диир буллахытына, бэйэм баҕабынан Таатта Юмердэпи хамаандатыттан оонньуу сылдьабын. Хас сыллаахтан диэтин? 2018. 18 номнуо 8 сыл буолбут доҕоттор. Онон киһи туох туох да хада булан ылара бэһэл кэлби кии буотах диэбин дии. Бе уже бу холобура Тааттаҕа оскуоланы бүтэрбит дии. Бары бары хибэстээхтэр. Сөп. Өссө икки телефон киирдэ олох тохтолоох эрийэн эрэллэр дьэ интэриэһи кэппиккит аа Аха дьэрэ Үтүө күнүнэн барыгытыга. Үтүө күнүнэн. Бу Титарыттан Альбина Дьэ Титарыттан эрийдилэр. Аха. Голокоптор. Титарыттан олох дааттан билэбин үстээттэн олох сайыннары футболлаабыт оҕо тити уоннаттан үөрэппэтэрбин даҕаны бир солбуйар бирин үөрэттэр этим. Аны уоллаана оҕо быһыытынан наһаа сэмэй, наһаа культуралаах, эйэҕэс бай оҕо этэ. Уонна оттон оскуолабыт чиэһин элбэхтэ олох улууска футбол буоллун, волейбол буоллун, спортивнай күрэхтэри бартын кини команда капитана им буолун ОСНан Аны хайыһардьыт, аны Россия призерэ. Оҕобут этэ, аха. Оҕобут онон буоллаана киэҥ туттан туран. Да, киэҥ туттан олох эҕэрдэлиибин уонна иннигэр өссө даҕаны ситиһиилэр кэлэ турдуннар, кыайыылар кэлэ турдуннар. Сөп, махтал буолуохтун. Өссө биир ыйытыыны ылабыт. Эми эйиэхэ булу. Алло. Үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Аха, киэһэ була илик, аха. Дэрэ? Бу телевизоры көрө олоробун. Аха. Николай, привет. Здорово. Лидия Григорьевнабын. Ээ. Бу Голоков Сергейи буоллаҕына олох урут туруккаттан били паапата сиэтэ сылдьан аҕал манна аҕалан туохха улахан ааҥҥа туохтуур этэ сиэтэн аҕалан волейболга олох улахан уолаттары кытта оонньотор аҕай этэ мин били волейболга сыһыаннаах буоламмын көрөр этим убайдарын кытта кэлэр этэ аны хайа оҕо кыра оҕо оҕо аллаха үчүгэйдик оонньуур эбит наһаа үчүгэйдик ыстанар эбит бу уолу паапата хата молодец олох сиэтэ иһэллэн онно-манна аҕалар иллэр эбит Хата оҕо тахсыа диэбитим, ровно бу волейболга тахсан оонньуу үчүгэй баҕайы хамаандаҕа киирэн оонньуу сылдьар. Өссө даҕаны үрдүк ситиһиилэр кэлэ турдуннар бу саха уолаттарга. Өссө да инник диэки баран иһин. Сөп, махтал. Дьэ, олох хаҥаластар. Олох звезда вики батта. Биир дойдулаахтарбар улахан махталбын тиэрдэм этэ истиҥ тылларын иһин. Эһи тылларгытын мин күүс ылан кынаттанан диэххэ иннин хоту баран иэхин баарам улахан махтал ахан туһунан кэпсээр ахан да олох хиэдэ дьон да туох па курах тиилэгэ бата кытыннарар диэтилэр ата аҕам хомойуох иһин үрбэ сылааха хоқ буолбута ол иннигэр барта кини үрдүнэн ааһар этэ спорт өттүнэн туох баар главный вопростар кини үрдүнэн ааһар этэ Ол иһин даже турнир Иван Герасимович кэлэн көҥүл ылбыта диэххэ аҕабыттан бу уолбун кэлэн илдьэ барабын да диэн көҥүллэтии. Ону аҕам сөпсөһөн биэрбитэ. Онно аҕам бэйэтэ эмиэ спорт өттүгэр сыһыаннаах киһи буолан өйүүр өйдүүр этэ. Ханна күрэхтэһии буола даҕаны батыһан, ыытан, спонсордаан да диэххэ бартын кини дьаһайар этэ. Онно бу улахан убайым эмиэ барта спорт өттө кинилэр өттүнэн барар этэ. Наһаа үчүгэй дии. Сөп. Дьэ, онтон финалга киириэххэ. Дьэ, Мэҥэ Хаҥаластары холобура олох кытаанах кыайдыгыт, онтон дьэ Өлүөхүмэлэр тахсан кэлбиттэрэ соһуйдугут дуо? Тоҕо дьэ кинилэр буолан эмискэ баҕа хомуллубуттар этэ дии. Кыттабыт дуу, кыттыбаппыт дуу дии этэ дии. Онтон булланы улахан дьарыга суох кэлбиттэр һэ. Уонна буллаҕына күүстээх Нам хамаандатын дьэ соһуччу кыайдылар. Хайдара элбэх киһи манна хуруйар этэ буллаҕа дии. Нам холкута кыайар диэн. Дии. Оннук да буолан испитэ. Онтон дьэ хомулланнар уолаттар бэһис партияҕа ылан бистилэр дии. Ол онно эппиэттиэхпит иннинэ өссө телефоннары истиэххэ эрийэ тураллар ол тохтоло суох. Алло. Алло. Алло, үтүө күннээн. Хантан эрийдин? Бу үөдээҕиттэн. Аха. Ыйытыын. Мен тугу ыйытаары гынабын. Тренердэрэ Турунин Иван Герасимович диэн эбит. Биһиги үөдээҥлэр химилээхпит булуона эбит аҕатынан. Аҕата Турунин Гера диэн Хин республика биллэр дуобатчыт баар этэ. Ол оҕото булуона эбит. Киники ол тренердэрэ хас сыл үлэлээтэ ити бу хамаандаҕа? Сөп. Дьэрэ, тренергэ туһунан билэҕит да? Ото кыратык кырдатан эттэххэ, бэйэн туһунан кыратык кэпсиир этэ, ити хөпкө эттилэр, бэйэтэ төрдө үһэ дьааҥы буолар. Үһэ дьааҥыттан бэйэтэ оонньооботоҕо да буоллар, бэйэтэ төрдө үһэ дьааҥы, онно үлэлээбитэ. Төһөбүтэ буоллар, Ваня? Мин точно хатан эппэппин, но точно 15 сылтан дальше буолла. Бэйэтэ оонньообута даҕаны, дьарыктаабыта даҕаны. Дьэ онон дьааҥылар хэпкэрийбиккит дьааҥыттан тардыылаах эбит. Сөп. Дьэ, финалга киириэххэ. Финал хайдах этэй? Дьэ маннык ким хайдах кэпсииринэн бэйэт уопсай кэпсиир. Мин ханаабар опыттаах Оски Иннокентий Артамонов кэпсиир. Өлүөхмэлэри билэр Оски. Дьэ, Өлүөхмэ финалга таххабытыгар соһуйдугут туо? Улахан бэлэмэ оһоҕо дьаннар. Мин полуфиналга таххыбыттарыгар уже наһаа соһуйбата. Финаллыахпыт диэн аабытым. Испэр кинилэргэ кытта ойньуохпун баҕар этим. То этаха, отон билбэтим, тоҕо оннук эрээр этим. Тоҕо этаха кинилэр хаамай опыттаах, хаамай возрастной команда. Оннук бары хастаахтар. Хаамай опыттаах команда диэммити явно Павлов Коля тугара гыныаҕа диэн. Эрэйэр этим ити намнар утары. Нам оҕолоро, конечно, онно көрдөххө по игре олох үчүгдэр. Ол защиталара, блоктара ина олох таһымҥа сылдьар буллаайа. Гынан баран чисто на характере диэххэ сөп ким Павло Колялаах куражка киирэннэр ити Горбунов Васяин ол командатын хоботтаан аны үчүгдүк хайааттарай ньауттара уонна финал финалга тахсахтарай. Это кураж иин киирдэххэ вообще атын атын киһи буолар. Табыллыбатаан табыллар буолар. Дьэрэ, онтон финал. Финалга эмиэ нама кытта курдук кисиэт булаһыста дии кинилэргэ, өлүөхмэлэргэ дии. Ону кыртык долгуйуу баар этэ дуо? Эмиэ опыттаах команда буолла дии. Опыт маннык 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 этэ дии. Финалын хаама эдэр команда уонна хаама хаастаах команда көн көрсүүтэ. Опыт дуу, эдэр эрчим дуу диэбит. Онтон бэһис партияны ыллахха, именно бэсиһэрэ. Биһи бастакы иккис партияны ылабыт, онтон үһүс партияны өлөхмөлөр ылаллар. Оннук курдук предпоследняя партия кыайбыт киһи обязательно в большинстве случаев бэһис партияны ылар. Оннук буолааччы. Куражы преимуществолаах буолар. Онтон арай турдубут бэһис партия киирээри линияларбытыгар. Онно трибуналарбытын көрдүбүт. Бара турдулар уонна бары олох та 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 диэн киирэн бардылар. Бастаан турарбытан маннык тууппут бары мээнэ. Онто хаатаан киирэн барбыттара бары маннык ыстаҥалаан киирэн бардыбыт. Олох хамнаны ити олох ки мурашки болбута диэх. О киинэ курдук тиэ. Үөрүү көтүү бөҕө болду. Киинэҕэ бантаамыйы хотторон иһэн ханыыр батта. Истиэнэ көмөтө иһэн. Оннук эбит ти. Дьэ уонна бэйэбит куруппута турдубут, свисток иннинэ. Бары ырдьыгыныы дьомон хааллыбыт. Олох кыайырды киирдибит. Дьэ олох бэйэбитин көрдүбүт, бэйэбит эрэринэбит диэтибит. Онон оннук курдук бэһис партияны олох 15 тоҕуска. Оннук курдук ылабытын ыллыбыт. Ата ди Коляны кытта кэпсэттим, ону этэр ди. Олох икки нуул оҥорон мислер олох хайа ыллааллыбыт типа. Уже арыт оҥорон мислер уже хиппэппит диэннэр хайа мистибит. Онотон хаста команда булла ди. Ол иһин булана тыыннара эмиэ тиийбэтэх буолуон сөп. Ити эдэрдэр олох эдэр эрчимгитинэн онно ти истиэнэ көмөтүнэн ди кураж киирэ аллаха ти. Онно ти хомулларга ыһыллыбы команда хомулларга ыарахан оҕус буолар. Онон буолан наһаа шөйдүк олох хайдара иһи кыйбы кытырым наһаа үөрбүтүм олох таатталар наһаа шөйдүк тэрийбиттэр этэ ди. Үрдүк таһымнаахтык оны мээнэ кыйы кэлиэн кэллэ онно ти тэрийэр дьоннор кайдахтарына хайдары үчүгэй баа буолар. Дьэ, онно эһиги таатталарга өссө наһаа өр күүтүүлээх кыйына аллахыт дии. Онон буолан таатталарга история бастыгытын, онон таатталарга махтал, наһаа үчүгэй күрэхтэһиини тэрийэннэр бу биһи хадара ону ити ити видеоларгытын көрөммүт ото хада күрэхтэһии тыына кэлбитэ. Наһаа үчүгэй. Ону бары үөрүү көтүү буола дии. Ону кэлбикки буоллар олох ата холор видеонан көрөр атын Илэ хараҕынан көрбүккү буолар олох атын булута дииллэр олох. Видео тиэрдибэт диэбиттэрэ ол. Отон кыайан баранга тадя хайдах ылыннылар тааталар кэпсээннэр биһи көрбөтөх булахпыт дьэ. Хайдах диэн бары бары кууга дьаллар. Онньуу бүттэ. Бары кэллэр. Залга бары ыстанан таҕыстылар. Аны кулун тарахсыз күн этэйи. Ону баара кэрэҥ ардар күн олох кэрэҥ ардар бары кэлэннэр махтал махтал үчүгэй бырааһынньык буолла диэн биһиэхэ махтаммыттара. Очон иһи кэрэҥ ардарга эмиэ бэлэх оҥордохпут. Он бэлэх бэлэх муна. Наһаа үчүгэй дии. Наһаа үчүгэй спорт бырааһынньыга ааста. Онон дьэ бу күрэхтэһии кэнниттэн дьэ. Ити спортивнай оонньууларга бу волейбол көрүҥэ биир хаамай күүтүүлээх онно интэриэһинэй буолар буолла. Дьэ, холобура бу билин көрдүлэр. Уонна хас даҕаны фаворит баар буолла. Дьэ, онон көрөргө интэриэһинэй буолла. Холобура урут наар биир биир хамаанда кыайар эбит буоллаҕына, билигин билигин булана таһым үрдэн хаалла дьэ, ким барыта бастыан сөп. 5-6 тэҥ хас тэҥ хастааптаах тэҥ таһымнаах хамаандалар бааллар. Онон дьэ ким үчүгэй бэлэмнээх тиийбит ол кыайыа булла. Онон биһи дьоллоох дьоммут дьэ маннык кэмҥэ биһиги хырдата сылдьабыт, көрө сылдьабыт. Онон дьэ кырдьык кытаатын. Аха. Билигин биһиги кылгас угуйукка барабыт. Ол кэнниттэн салгыы эмиэ эрийиэххитин сөп. 32 00 66 32 11 66 телефоннарынан дьэ бу Иннокентий Артамоновка, Сергей Голоковка, Иван Потаповка уонна Дархан Ефремовка ыйытыыларгытын биэриэххитин сөп. Күндү көрөөччүлэр, күндү истээччилэр, халгыы биһиги волейболистары кытта кэпсэтэбит. Ханатабын бүгүн Таатта улууһун сүүмэрдэммит хамаандата бүгүн биһиэхэ ыалдьыттыыр Иннокентий Артамонов, Сергей Голокоп, Иван Потапов, Дархан Ефремов. Дьэ, эрийэн кэлиэххитин сөп. 32 00 66 32 11 66 телефоннарынан. Дьэ, элбэх киһи Хаҥаластан эрийдэ. Дьэ, Сергейи элбэх киһи эҕэрдэлээтэ. Уонна Таатталар олох бары үөрэ-көтө сылдьаллар, суруйаллар. Бүгүн тахсар буолбуккутун билэннэр эмиэ элбэх баай киһи о үөрдүлэр аҕай олох миэхэ эрийдилэр да суруйдулар даҕаны онон дьэ кырдьык бу һылай дьэ улахан улууска эһиги дьэ наһаа улахан үөрүүнү аҕалбыккыт ону ти спорт диэн олох дьону хайыыр ээ түмэр хитимниир онон буллаана кырдьык спорт туох булла чуолаан волейбол хаамай маассабай көрүҥ булла дии хаам элбэх киһи волейболунан дьарыктанар элбэх киһи көрөр кэтиир дьэ өссө биир ыйытыы киирдэ Алло. Алло, здорово, Здорово. Эфиргэ эҕэрдэтээрибин. Эһэ. Хантан эрийдин? Бу титары Хаҥалас улууһуттан. Эмиэ Хаҥалас. Дьэрэ, эҕэрдэҕин эт. Аха. Олох Хаҥаластарга эрэ көстө турар биэрэ турар. Былааһыллыбыт. Аа, былааһыллыгыт. Дьэ, хаҥар. Алло, здорово, Уолаттарга эҕэрдэ, эфиргэ тахсыбыттарынан, чуолаан бырааппын, племянникпын Сережаны эҕэрдэлиэхпин баҕарабын. Маладьыас, кыайыны-хотууну өссө да инникитин диэки дьулуһан истин. Аха, сөп, махтал. Ола түөрт киһи эрийдэ хаамас. Эргей, эргей туга курдук. Бенефис. Сэрэ, өссө эрийдилэр биһиэхэ. Олох тохтолу оһох эрийэллэр эбит. Аха. Сөп, эфиргэ таһарабыт. Алло. Алло, дорооболорун. Үтүө күнүнэн хантан эрийдин? Хаҥаласта. Куорат, куорат. Э, куорат, Тэрэ ыйытыгын. Бу уолаттарга улахан эҕэрдэ ситиһиилэр улахан ситиһиилэринэн эдэр ыччаттарга ыалларын соруктарын ситиспиттэр. Туох баар бирииһи иккис, үһүс миэстэттэн хаҕалаан бу сыл иһигэр хаамай чыпчаалларыгар тиийбиттэр. Боппуруоһум боппуруоһум була маннык бу соторутааҕыта эмиэ волейбол буолбут этэ. Бу WhatsApp-ка иҥэн манна ситимнэргэ көрөн ааспытым. Онно Киргизтэр кэлэн оонньообуттар диэбиттэрэ уонна бастакы миэстэ ылбыттар диэбиттэрэ. Ону биһи манна табаарыстарбытын кытта мөккүһүү бөҕөтө. Биһи финаллаабыт. Хайдах бу сорох дьоннор этэллэр ити помидор атылыы тураннар тиийэннэр оонньооннор ити туох киргизтэри Сөп, ини быһааран кэпсиэхпит. Сөп, махтал интэриэһинэй ыйытыын иһин. Сөп, өссө биир ыйытыыны истиэххэ. Үтүө күнүнэн, алло. Алло, здравствуйте. Хантан эрийдин? Куораттан. Куораттан, дьэ. Сахаба, бочуоттаах маастара. Ээ. Куораттан. Сахаба бочуоттаах маастара диэбит. Аха, эфиргэ таххан тураҕын. Аха, ыйытыыгын. Истэбин. Ото биһи истэбит. Эн эн хаҥар. Уонна ыйытыахпын баарым бу. Уолаттар уростара төһөнүй? Мгм. Сөп. Махтал. Дьэ, хаастарын биллибит. Э? Аны билигин уһуннарын, үрдүктэрин диэн булар дьэ. Үрдүктэрэ айына хаһай? Метр хэтте он аҕыс. Метр хэтте он аҕыс. Сөп, эйинэ. Метр хэтте он тоҕус. Метр хэтте он тоҕус. Аха, олох метр оҕонда. Метр оҕон икки. Улаттыр улаттыр. Метр хэтте он аҕыс эмиэ. Хэтте он аҕыс. Дьэ да, наһаа уһуттара оҕо билэ. Дьэ, холобура ити Коля Павлов эмиэ метр хэтте он аҕыс эбит. Бары олох урбут тупу курдук. Тэбис тэҥнэр эбит. Метр туна сету этергелы на хуно миттен эрэ кыратык кыратык улахаттар эбит. Онна дьэ бу ыстанардаах уолаттар да. Олох көрбүккү буоллар дьаһаллыахха да олох үчүгдүк быһаллар. Сетка үрдүк паай болар ди. Дьэ үрдүк паай болар ону таххан быһарга этергелы инне үчүй ыстаныы наада. Онон буллаана дьэ уолаттар дьэ олох таһыччы туохтар була волейболисттар онон таһыччы кыахтаах уолаттар ити мээнэҕэ кэлбэт ыллын даҕаны волейболу сатыыр буолбаккын ол аҥардас мандык маннык эргин баккын булла дии олох мээчики эми ысынан хаайыахха наада блоктуохха наада дии онон сүрдээх элбэх ити дьарыктан кэлэр сөп онон онно ити туохтары ыйыттылар дии дьэ ити киргизтэр киргизтэр итини бүшөдү баһаран кэпсиэххэ эрэ Дара туох курах тиһитэ ити Чурапчыга буолбута эрилгэр истиннин курах тиһи наасылын ахсын буолар биир муҥутаах улахан курах тиһибит онно высшая лига уонна первая лига диэн араабыттара. Первая лига ол первая лига бар командалар, высшая высшая бар командалар это. Оннун гынан группаттан биһи бастыган тахыппыт Таатта улууһун командата. Иккиһинэн кыргыз командата тахыбыта. Группабытыр холкутук кайыппыт. Киннери дии. 2-0 кайыппыт холкутук. Киннер намнары кайаллар. Илен намнары кайаллар. Биһи намнартан котторобут группабыт иһигэр. Оннук сиэсиһэн биһи бастыган тахан кэлэбит. Кинер киһинен. Кинилэр иккиһинэн тахан кэлэллэр. Оо, намнары кайам сибики боллар ичэн тахабаттар да бипат киннер. Э, э хох. Киннер бэбэтин кыйсы бата боллар ди. Киннер киннер тахабаттар да битти. Онтон полуфиналга Таатта Чоропчу ойнооппут, биһи Тааттала тахыппыт финалга. Онно Уус Алдан Киргизия ойнообута. Эмиэ биир ыарахан өннүүтэ. Уус Алданнар үстэ да түөттэ да контрольника тураннар олох кыранан кыайбатахтара. Кыра дьиибэ даҕатта. Кыра дьиибэ Оннук гынан кыргызтар финалга тахыбыттара. Дьэ онно кыргызтарбытын кытта ньыһыйсан үс до трех побед үс кыайыыга дылы диэбиттэрэ. Бес партиялыкка диэбиттэрэ ол эбэтэр. Оннук гынан киирдибит. Биһи ола объему диэн хоҕа да киирэн 3-0 хотолбутта. 3-1. 3-1 дие алхас. 3-1 хотолбут. Ата Киргизия туһунан бэйэлэрин уолаттар эти үгүс уолаттара манна бааллар. Манна Дьокуускайга үлэлии сылдьар уолаттар уонна хас икки уолу ыҥырбыттар. Икки уолу. Пасчыт уонна Биир четверка. Уоллар ол именно ана минан ити күрэхтиһигэ барааралар Киргизияттан ыҥырбыттар этэ. Киргизияҕа онньуу дьутулаттар. Киргизия сборнайыгар. Чөкүстээх уолаттар. Тыһылай дойду дойду сүмэрдеме командата кэлбит. Оннор физикалаахтар. Үһээнэ Таманна биир ханара комментарий акуппар биир киһи эппээтэ биһи уота бу доширак сиһдьаннар киргизтери кайбаттар эбиттер. Ото наһаа ол помидор оҕурсот лыы турар дьонно бутахпыллабат да хин. Ону ону баҕаллаайды. Һәм бит жартнар дьоннор буллаайды. Хин отон дойду сүүмэрдеме команда киирбит күрэхтэспит уолаттар кэлбиттер. Онон булана кинилери ыллын да кайбакын була жарага бох ди. Ононтон аныскыттан эми болар хаан болары эрилгер истин кини. Уже хил болар. Хылгы биддер болар. Хылгы биддер эхил тон Оқу оңостон кэлэн кыйахпытын наада. Ол инна кайбыппыт. Ол ол же команданы. 3-2 Кубок Федерации кайбыппыт биһи. Онно ол дириҥҥэ тиийэн. Аны ол кайбыккатын кимнән тарҕаппат булла. Хоттор букдыр дьэ оннук айдан. Дьэ. Онно мен бастаабыттар батта киргизтер. Онно мен киргизтер бастаабыттар Кубок Федерации. Онно биирэ кайбыт кинилэри. Группа. Биирэ кайбыт онно хин бир хоторбут. Сөп сөп. Чэ онон туох буллаҕа дии. Интэриэһинэй, инник хамаандалар кэлэллэрэ интэриэһинэй. Онон була биһи дьоммут холобур атын опыт буллаҕа дии. Ити норуоттар иккилнаата хамҥа бэйэлэрин боро булла. Онтон бу Россия таһыгар тахсарга Россияҕа тахсарга дии туох нааданый? Аны уҥуохпут эппиттеспэт буллаҕа дии. Тоҕо диэтэр маннык диэн истибитим. Холобур Россия сүмэрдэмэ хамаандатыгар метр тоҕоһонтон кыра буолуохтаахан диэн. Инник баар да. А баар баар. Урус урус элбэҕи биэрэр буллаа. Онно кинилэр эбиитин урустаахтар, онно эбиитин ыстаналлар буллаа. Биһи холобур урус суох, оны гынан ыстанабыт эрэ элбэҕи оҥорбот диэн. Онтон ити холобура атын холобура аан дойду чемпионатын көрөҕүн дии. Онно була ди японецтар, корейстар, кытайдар бааллар дии. Кырва бии кудуктар эмиэ урус ди метр оҕуһун, метр хеттуун, аҕыс ди. Онно үчү батан юлдар ди. Ону кыйааччылар э. Ото биһи кинилэргэ кинилэр курдук азиатскай оонньуу диэн кинилэр курдук оонньуубут. Онно бу иһин биир Дальний Восток айын выездтыыбыт. Сүрүн Саха сирин тренера Жерготов Айсен Филиппович буолан сүүмэрдэһэн намнар, таатталар, чурапчылар то уопсайынан Саха сирэ барта. холбоһон үчүгэй уолаттар бары такаһадьааччыбыт. Эһим биир туох та диэн киһи оправдайся гыммат, маннык туох эрэ тиийбэт, туох эрэ тиийбэт диэн. Но үлэ, үлэ барар, биһи блага баран, холобура ол бастааппыт эмиэ, былырыын баран баран бастааппыт, аха. Онно ким биир үлэлэр бара тураллар, хамнаныылар. Онно иһин биир эрэллээхпит, инники күөҥҥэ тахсыахпыт диэн. Дьэ уонна туоххутун биллибит. Хас сылга төрөөбүккүтүн, төһө үрдүк уҥуохтааххытын биллибит. Аны дьэ иһин биир волейболунан эрэ айаххын иттимээккэ мылаа дьэ. Оны ханна үллигитий дьэ? Дьэ дархаттаалыахха. Бэйэм студеммын. Үһүс курс Дьокуускайдааҕы педагогическай колледжка уонна тренеринэн үллүүбүн. Ээ диэ. Душа 10 уонна сороковой школа. Тыы, дьэрэ. Волейбол тренеригэр үллүү хамныйдьабын. Номнуо бэһис ыйым буолла. Кэргэннээхпин, оҕолоохпун. Ээ, номнуо дии. Молодец уолуй. Оҕом онус ыйа. Маай үрбэ тохсугар биир саан доллар. Тыы. Тонна Иван? Мен баһаарна чааска үлэлиибин. Баһаарна чааска. Онно начальнигым Петр Филиппович Дьокуускай сборнайын тренера. Мин тойонум буолар. Үлэҕэр күрэхтэһиигэ кинити. Онну куту. Онно бэйэм баһааниктыыбын. Бэйэм быйыл армияттан кэлэммин баһааникынан үлэлии киирбитим. Петр Филиппович ыҥыран үлэҕэ үчүгэй баайты киирбитим. Онно туох батта да? Үлэлиигит сутка, онтон булан үс күн хынньаҕа. Үс күн хынньаҕа. Наһаа үчүгэй, спортсменга наһаа үчүгэй. Спортсменга наһаа үчүгэй. Сөп. Дьэрэ, Сергей? Ото мин официально ханна да үлэлээбэппин. Дьэрэ, отон не официально? Не официально бэм бэбэр үлэлиибин, туристары тары үлэлэһэбин, ти Лабыдьа, Ленские столбы өттүгэр хайысханан сүүрэбин дьакап. Сөп сөп. Принимаю. Филиппов Егор аймаҕым ботахта. Филиппов Егор ото тастын хаанар убайым диэппин сөп, но так по прямой линии убайым ботах. Бэм кэргэннээхпин, оҕолоохпун. Она эриймэн Сөп, дьэрэ хаама хаастаах эдекенти. Мин Алроса дочерняя компания үлэлиибин. Тыы, аха. Якутская генерирующая компания диэн. Түгэни туһанаммын эҕэрдэ тириэрдиэхпин баҕарабын коллегаларбар, күндү аймахтарбар. Онно кэргэннээхпин Женя диэн Евгения Николаевна уонна түөрт оҕолоохпун. Түөрт оҕо Үс кэрэчээн кыргыттардаахпын уонна биир уол. Э, кыран уол да? Кырам уол. Оо, наһаа үчүгэй дии. Командаң ара. Команда турар бу. Дьэ, онон ити үс кыыстаахтар бааллар. Элбэх баай. Билэр дьоммор эмиэ үс иккилии үстүү кыргыттардаах дьоннор бааллар. Онон ханаатын түөрүмэн бу. Иннокентий олох бүтээккэ наһыйсан уол уол оҕону оҥорбут аа. Мин эмиэ кыстаахпын. Дьэ хаара Э, эн эпэтин дии. Кыстаахпын. Но оҕобут туохпут хоох. Бар пока буллаҕа дии. Эрэнэбит. Онон кимиэхэ да эрийбэт эбиккит тоҕо. Блин. Сөп. Иннокентий олох барыта кэпсээтэ үчүгэй баата. Хамнаһан эрэ кэпсээбэтэ буола. Сөп. Наһаа үчүгэй дии. Көрөн эрэ бу олох маннык буолуохтаах дьэ дьиннээх эр киһи диэн. Этэргэ дылы бу сүрбэйүү сүрбэкки саастаахтар онно бу 19 саастарыттан олох кырдахтарыттан дьэ нар бу инники күөҥҥэ сылдьаллар республика миэстэлэһэ сылдьаллар дьэ оннуттан эрдэ иһитэннэр спорт киһини эрдэ иһин биир эппиэтинэстээх оҥорор хайыыр дьэ хайыннарар онон буллаана бу уолаттар уже эрдэ ыал буоланнар оҕолононнор наһаа үчүгдүк этэргэ дылы олохторо араас кыраасканан оонньуур буолар киһи интэриэстээх буолар дии аҥардас ол үлэ дьиэ үлэ дьиэ олордоххо киһи эптэн хайаан барар буолла дии олоҕо этэргэ дылы ити билин хаамай туох баар дии билин уойаан бараллар дии олоххо интэриэстэрэ үтэр олох тугуналарын билбэттэр доруобуйалары да айгырыыр онтон күнү бу эн олоххун спорду кытта бу уолаттар курдук хитимнээтэххинэ эн доруобуйан да үчүгэй буолар олох толкуйун да атын буолар онон кытаатын доҕоттор бу маннык бу уолаттар курдук эмиэ олох энергиянан тыга сылдьын спордунан дьарыктанын дьэ ону ыһыллаах оруктаах буолун уонна дьэ холобура бу эдэр баа уолаттар хитиилэрэ олус элбэх туох бар республика мэтээллэрин барыта ылан олороллор наһаа үчүгэй буолбатахта онон була хорохтор буолан үйэлэрин тухары дьарыктанан дьарыктанан баран оннук хитиини хитиспэттэрэ бэтте инник туох анаан кэллим улахан убайым бигэ төрөөт убайым этэрин курдук если. Работа мешает волейболу. Надо бросать работу. Аты я бәйдә була. Этәргә хайынын шүдүк күскө үлдү. Онтон туох түбэһэринэн диэбит. Онну курдук. На молодец. Отон Хаҥаласка бара иин билэллэр эбит. Дьэ күндү көрөөччүлэр, күндү истээччилэр, өссө төгүл санатабын, бүгүн биһиэхэ Таатта сүүмэрдэмэ хамаандата волейболга сүүмэрдэмэ хамаандата ыалдьыттаата Иннокентий Артамонов, Сергей Голоков, Иван Потапов уонна Дархан Ефремов бааттара өйдөөн биһин дьэ спортивнай оонньууларга биһиги эмиэ бу Тэтим Саха радиотын нөҥүө бу Саха көрдөрөр иһитиннэрэр компания нөҥүө күөх экранынан быһа эфиргэ эмиэ волейболу эмиэ кэпсиэхпит, туох баар көрүҥнэри сыттатыахпыт, онно волейбол биир хаамай интэриэһинэй көрүҥүнэн буолуоҕа. Онон дьэ ыҥырыыбытын ылынан кэлбиккитигэр барҕа махтал, өссө даҕаны элбэх ситиһиилэр кэлэ турдуннар. Дьэ, онно кырыһыбай оонньууларгытынан дьэ быйыл быйыл да буолбаккаттан аныскы да күрэхтэһиилэргэ биһигини үөрдэ турун. Сөп, күндү көрөөччүлэр, күндү истээччилэр, манан биһи биэриибит түмүктэнэр. Чөл доруобай буолун, аныгыскы эфиргэ көрсүөххэ диэри.